Kũũ nthĩ ya Kenya yĩitanĩa ngũmbaũ kĩvathũkany'o nthĩnĩ wa Mashujaa ya 61, ĩla nĩyo Mashujaa ya mbee Kenya vate mũnini wa mũsumbĩ. President William Ruto nũtongoeisye kyathĩ kĩĩ kũtuvĩa ene nthĩ kũya kauntinĩ ya Kwale. Ruto nũneenie mĩlati kĩvathũkany'o ĩla ũtongoi wake ĩvanĩĩe kwĩka ũmwe wĩ nyũmba sya ndĩvi nini ila inengetwe ĩsyĩtwa Boma Yangu. Ruto nĩwaisye kĩla mwene nthĩ ena aki mbĩananu na ũla ũngĩ na vai mũndũ kana mbaĩ yaĩle ũvathũlwa. Caleb Kyalo ena maũvoo. Kyathĩ kya Mashujaa Day na kĩla kyatwaĩwe kwĩ ũmũnthĩ ũũ kũya Kwale kĩtongoew'e nĩ Mũsumbĩ Ruto nĩ kya 61. Vaa akĩvika kĩokonĩ kauntinĩ ĩno ya Kwale na vala wathokw'a nĩ ndongoi kauta e vo ũla wolotete kwosa mwanya wa mũnini wa mũsumbĩ Kithure Kindiki na minista Musalia Mudavadi, ngavana wa kaunti ĩno Fatuma Achani katĩ wa ndongoi ingĩ. Ĩtina wa kĩĩ, mũsumbĩ nĩwaumaw'a nginya kĩwanzanĩ kya Kwale Stadium na vala kyathĩ kĩĩ kyatwaĩw'a. Ĩtina wa wathi wa kĩtaifa nĩwoosa mwanya wa ũthũima ikosi sya ita vaa Kenya. Maseso ma ũtanĩthya kwĩsĩla ndeke sya ikosi maendeea o ta mũtuo wa kyathĩ kĩĩ. Captain Duncan Kibor. Ikiwa na ujumbe unaosema, "Hongera mashujaa, tuwape makofi." Lucas Wafula Wekesa, zikipita. Na vala o mwanyanĩ ũsu makundi kĩvathũkany'o methĩwa na ĩseso ya ũtanĩthya. Kuleta mradi huu. Hizi nyumba sio ghali, bei zake. Mũsumbĩ Ruto ũneeninĩ wake nĩwaweta kana ngũmbaũ ila syaũkitĩa wĩyathi wa nthĩ ĩno iyauma kĩsionĩ kĩmwe, ĩndĩ syumĩte kĩla ngalĩko vaa Kenya. Our heroes did not hail from one village or speak one language. Our heroes are numerous and diverse, united by a principled commitment to confront an unjust, exclusive, and oppressive system in pursuit of a noble vision of national liberation. Akĩmũtambũa mũkitĩi wa wĩyathi kuma ngalĩko sya kĩsũanĩ Mekatilili wa Menza, nĩwaweta kana nĩ ũmwe waĩlĩte kwosa ta ngelekany'o nzeo ya okitĩi ma wĩyathi vaa Kenya. This unity of purpose motivated the icon of courage, Mekatilili wa Mwenza, and her generation of champions from every part of Kenya to resist colonialism, as well as Ronald Ngala and his fellow freedom fighters who advocated independence and decentralized government, which was an early fashion of devolution. Mũsumbĩ Ruto nĩwasya kana yu ĩvinda ya nzika na kũveekana nĩ ĩthelu, na no nginya nthĩ ĩkavĩndũka kwa ũseo, na kĩla ĩtambya ya kũsonga na mbee no nginya ĩkwoswa kwa ũlũmu na kwĩyĩkĩĩa. Ladies and gentlemen, the time for doubt and anxiety is slowly but surely getting behind us, and the space for criticism, skepticism, and pessimism is over. Real change ushers us into unfamiliar places. Transformative change overturns old assumptions and unlocks unprecedented possibilities. Every step into the future takes a measure of courage. Ngavana Fatuma Achani akĩtũngĩa mũsumbĩ mũvea kwa maendeeo ala maendee na ũkũsĩĩwa kauntinĩ yake ya Kwale. Pokea shukrani nyingi kutoka kwa Wakwale. Lakini pia tunashukuru kwa muda mfupi kwa zile barabara ambazo pia zimeweza kuboreshwa ndani ya municipality ya Kwale na vile vile pia Diani. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo.